Ndampeza Yesu lelo, wandilibenso mantha, wazakale zonse zapita, atelo Yesu. Wandampeza Yesu lelo, ine ndilibenso mantha, zakale zonse zapita, atelo Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 13 November 2023, subtopic bodza ndi ufiti. Mwana Mulungu, tinasowana masiku awiri yawa, kona la munda mchalo Bereu, Chikwawa district, msonkhano wa azimayi. Mwana Mulungu, Mulungu wadzilemekeza kwambiri, Mulungu wadzilemekeza. Tinali nthawi yabwino, nthawi imene adzakazi a Jehova, azimayi, ayayayayayaya, nonse amene munabwera, ndinako kutsimikizika mtima kuti simunachoke chimodzimodzi. Inali nthawi yabwino. Mayi angamatumikire bwanji? M'Baibulo munzimayi akutani? Chifukwa dzimapolotoko dzina dzachipembedzo dzimafinyizira pansi, dzimapondereza azimayi, nkumati aya he, ku Korinto adanena kuti mukhale chete. Kumalawi kuno ndi ku Korinto? Haleluya, haleluya! Dziyambani mwafufudza, kunali vuto yanji kwa Korinto? Mzimu Woyera amene amagwiritsa ntchito mzibambo ni Mzimu Woyera yemweyo akugwiritsanso ntchito azimayi. Namukamachedwa, ayi, ku Korinto adaletsako. Kalata yomweyo Paulo kwa Efeso sadayilembe, adalembera ku Korintoko. And imene ni nkhaniso apadera yofuna kuifukula bwino kwambiri. Believer, tamvera, maso anga ndaona mzimayi kumwamba kumgwiritsa ntchito mopsa kwambiri. Ukachedwa ndi mapolotoko nzako, tikuyendera pano kuti Mzimu ena kuti bwa, osati doctrine, chipembedzo chathu. Haleluya! Sabata yatha tinasiyana nkunena kuti tchimo losalapa, osalapa. Haleluya! Ndiye tinayiona kuti imaumisa mtima. Tchimo losalapa imaitana linzake losalapa. Tinadusa masubtopic ambiri sabata yathayi. Musayiwale, tikumfukula Abrahamu ndi mbumba yake. Ndiye tachoka kutali ndithu. Lero tikumuona Josefe. Believer, Josefe ali ku dziko la eni. Josefe ali nyumba mwa Potifa. Josefe akutumikira kwa Potifa, koma ali kumeneko, mwana Mulungu, akukumana nazo. Mtumiki ukasenza chachikulu umakumana nazo dzimayesero, umakumana nazo. Ndefe tinaona kuti mayi bwana akamamuyang'ana mnyamatayi sadali kumva naye bwino. Chinzimu choyipa chachigololo chidagwira mayi bosi, nkumuyamba mwanayi kunyengerera kuti agonane naye. Koma Muhebiri phada sachita, akhoza useka, akhoza panga chilichonse, mukhoza achita naye, koma povulana pa Muhebiri muvutana naye kopya kwambiri. Mudya naye limodzi, kamwimba naye limodzi, mudzivina naye limodzi, ntchito adzigwira, nthawinso amayigwira kwambiri. Akhoza kuoneka m'maso mwanu ngati wophweka, koma Muhebiri savula wamba. Ndimafuna nnene kuti kuli anthu ena kudziko kuno ngodzichepesa, ngokonda kuchezeka. Akamadzichepesa nkumakuyandikirani, nkumacheza, nkumagwira ntchito, satanthauza kuti ndi hule ayi. Believer, mundimva kaya? Chifukwa ena akamamasukiridwa, akamacheza nawo ene fo chodzichepesa, amaonekera amene ndi kuti aphweka, ndikhoza kugona naye. Ayi, Joseph phada alibe. Joseph sakupanga nawo phada. Ne sabata yatha ife tinaona mzimayi uyuyu wa chinzimu choyipa, mzimayi chinkazi cha Potifa, mpaka na mwana adamgwiririra mnyumba mwace. Mgwirireni mwana. Ndimothandizidwa ndi mzimu wa Mulungu, mwana uyuyu adathawa ndi kwasira mayi aja chovala. Mwana adathawa panja, ne mzimayi adasala nchovala m'manja. Chovala chimenechi mayi awa chiwanda chikwagwira. Nefe timanena kuti ukapanda kuyilapa tchimo, imetena linzake atasilira chinzimu chachigololo chidayitanisidwanso mkati mwa mtima mwa mkazi wa Potifara chifukwa chosalapa tchimo limeneli. Tikuonapo ife pamene paja chinyengo ndi bodza. Malo monena choonadi, choonadi, adayamba kunama nkumanena kuti mnyamata uyuyu ndi amene amafuna kundigwirira. Believer, lero tikunena kuti bodza ndi ufiri. Believer, bodza ndi ufiri. Mzimayi adzuka nalo bodza. Mzimayi uyu sakunena choonadi. Loleni kuti tiwerenge limodzi verse number 20, tikumalizisa chapter number 39. Genesis chapter number 39, tikuwerenga verse number 20. Mawu otsogolera anena kuti Joseph ayesedwa ndi mkazi wa Potifa. Tiwerenge verse number 20. Malemba onena kuti ndipo haleluya, oh haleluya, nyalenga sikuwala bwino. Verse number 20: Ndipo mbuyache wa Yosefe anamtenga iye namuyika mkaidi umo anamangidwa akaidi a mfumu, ndipo iye anati anali momwemo mkaidimo. 21 Koma Yehova anali ndi Josefe, namchitira iye zokoma, nampatsa ufulu pamaso pa oyang'anira kaidi. Ndipo woyang'anira kaidi anapereka m'manja a Josefe akaidi onse okhala mkaidimo, ndipo zonse iye anazichita momwemo iye ndiye wozichita. Woyang'anira kaidi sanayang'anira kanthu kalikonse kamene kanali m'manja a Josefe, chifukwa Yehova anali ndi iye, ndipo zimene anazichita Yehova anazipindulitsa. Haleluya! Ndikukumbukira ni manena mbuyomu kuti sataya wake Mulungu amene ife tikumpembedzayi, dziko limakhoza kutitaya, dziko limakhoza kutinamizira, dziko limakhoza kutopa nafe, koma tikupembedza Mulungu amene satopa nafe and sataya wake. Ndikulimbikitse mwana Mulungu, akumtundu kwanu atopa nawe. Ena chifukwa cha masautso adafika potopa nawe chifukwa choti umapemphapempha kwambiri. Ena chifukwa cha matenda, chifukwa chodwaladwala, akumtundu afika potopa nawe kuti uyuyu matenda ake akutithera chuma, bwanja tangotsogola. Ndikufuna ndikulimbikitse, kuli wina amene satopa nawe. Kuli wina amene sadzakusiya. Kuli wina amene adzadikirabe mpaka na loto lako itapherezera. Kuli wina, ndikuti kuli wina amene satopa, satopa. Ari abusa munanga atopa nane, abusa akazanga atopa nane, abusa bwana ngatopa nane. Dziko lino amatopa nafe, dziko lino amatitaya, dziko lino amayiwala, dziko lino tili nayo ine believer ndi dziko lovuta kwambiri. Ndikulimbikitse, kuli wina Mesaya, kuli wina tate wathu, kuli wina na malenga amene satopa nafe. Tunena kuti bodza ndi ufiti, bodza ndi ufiti. Chinzimayi chili pa khonde chayimirira ndi antchito ena, ndi akwayitana ena, Mr Chimtengo tabwera, Mr Chimwala tabwera, Mr Maudzu tabwera, Mr Kamwendo tabwera, ndi antchito a Johnson jabwera. Believer, zitsanzo chabe. Muona, mukuona zimene nzanu mukuzona, zimene muhebri akuchita eti? Muli ine muno, ine muli ine muno, Mzimayi olemekezeka ngati ine, mayi bwana eti, ndikamagona ndine muhebri, akabwere mnyumbamo kundipeza mnyumbamo nkumati kumati "Madam, madam, madam." Ine olo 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 kupepera kwa ine, chovala ndichisunga, ndidikira mbuyache abwere. Chichewa china, ndidikira bwanake abwere. Ndi adabwera bambo Potifara. Verse number 19. Bambo Potifara atabwera, mzimayi uyu adafika kwa Potifara munake. Atafika kumeneko, akufika ndi kumkwidzinga mafunso: "Mudamtenga kuti wantchitoyi muhebri? Mudzona bwinobwino kumalemba ntchito, mudakopeka ndi chani? Ndi amene bambo ake achunyu bwanji mudalemba amene? Muno mulibe anthu, mdziko lathu mulibe anthu ena angabwere kundipeza kuchipinda ndisadavale nkomwe, opanda odi, kamwana kopanda mwambo ngati kameneka kakamalowe kuchipinda ine ndili konko, kufika kumene kuja maso ali pyu, mayala achatavula kale, nkumandiuza, 'Adona, adona, adona, sindimamvanano bwino, adona.' Ine bambo Potifara, ine ndikamagona ndi antchito amene mukualemba?" Bodza, bodza ndi ufiti. Sakunena chonadi mayi Potifa, sakunena chonadi mayi Potifa. Afuna dzipulumuse mayi Potifa, afuna dziyerese mayi Potifa, afuna mpezese mwana mavuto mayi Potifa. Believer, bodza ndi ufiti. Malemba anena kuti atamva Potifa, mtima wace udakwera. Atamva Potifa, adazunguzika nazo mutu. Atamva Potifa, adalibe mpata omfunsa Josefe. Wina adayimba kuti osauka alibe mawu. Believer, Baibulo inena kuti pompo pompo adangumwitanitsa ndi kumgwira. Ndikuganiza adangwiza apolisi, "Tabwerani, mufike msangamsanga kuno." Believer, achumawa simple kwambiri kwayitana apolisi, amangoimba foni, "Tabwerani msangamsanga kunyumba kuno." Ndi awo abwerawo kalekale pakhulusa. "Bwanji, bwanji?" Ati, "Munditengere uyu." "Zili bwanji?" Kuti amene mtengeni, amene mtsekereni, amene achita chani? "Atafuna gonane ni nanene, ni mkazi wanga, afuna gwire mkazi wanga." Ndikukhulupirira mzimayinso adali pompo pamaso pa apolisi, maona mala achingati umboni. Lero Joseph mayala ake adalibe ndi mzimayi. Mkhoti adayima nawo mayalawo. "Mwaona mayalawa anandibwerera kundigwirira. Zonse zimene mzimayi akunena ibodza." Ne malemba anena kuti Josefe wagwidwa. Josefe amtenga polisi, Josefe atsekeredwa mkaidi, Josefe ali moyo wa mkaidi mkaidi, Josefe kudya movutikira, Josefe magonedwe ovutikira, Josefe, Josefe believer tamvera, ali kukaidi, sikuti achimwa ayi, ali ndende Josefe, chinzimu chabodza, ali mundende Josefe, annamizira, ali mundende Josefe, Josefe ali mundende believer. Katundu amene ife tansenzayi, katundu ameneyi sitimadusa mopheka. Chimene Mulungu achiyika mwa ife believer, tifikako kundende zisadachimwe. Atimangisa chifukwa chimene tikunena ife chinchoonadi. Atimangisa chifukwa dziko langa sifuna choona. Atimangisa chifukwa chasenza ife nchachikulu. Believer, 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 believer tamvera, Joseph ali mkaidi. Ne Bible lina kuti Mulungu adali naye mkaidi, and zili zonse zimene adazichita Joseph, Jehova adazidalisa. Akuti woyang'anira kaidi ataona mene Joseph akukhalira, ataona nkhope ya Joseph, ataona utumiki wa Joseph, Baibulo inena kuti adamsankha kuti akhale oyang'anira kaidi anzake. Kuti amantchula ndani? Nyapala ndani amenoja? Adamsankha kuti akhale oyang'anira kaidi. Baibulo inena kuti ntchito imene amayigwira mkaidi ameneyi, ntchito imene amayigwira Joseph, idali ntchito yoyang'anira akaidi anzake. Bwana amene amayang'anira side imeneyi, ntchito idampepukira. Akuti zonse adasiya m'manja mwa Joseph, ndekuti Joseph ayamba kulamulira. Believer, mfumu ndi mfumu. Ali pa Potifara adalamulira ntchito onse a Potifara, adalamulira zonse za Potifara. Atafika ku prison, akuti Jehova adali naye, adapasidwa udindo wonga mfumu kuti alamulire mkaidimo. Mfumu ndi mfumu, mfumu ndi mfumu. Kaya mumponya kuti konkakalamulira, kaya muntaya kuti konkakalamulira, kaya munsiya kuti mudzangoona kulamulira, kaya mumponya pite kumpira mudzampeza konkakulamulira, kaya mumponya pite mmagule konkosakalamulira, kaya mumponya pite kundale konkosakalamulira, kaya mumponya pite kammabungwe mudzangomona bekutani beri aulamulira. Maloto ake mwana inga ufumu awa mwanayi, mwanayi si mwana wamba uyu. Akuti china chilichonse chakundende chidayenda bwino cha Joseph. Musayiwale za Potifara zidachuluka chifukwa cha Joseph. Zakumunda kwake ankakolola zambiri chifukwa cha Joseph. Antchito ake, maluwa ake, mbale zake and chakudya chake, nyumba mwake munkanunkhira bwino kwambiri mwa Potifa chifukwa cha Joseph. Atafika kundende, chilichonse chakundende chikusintha, makhalidwe akusintha, masamalidwe akusintha, maulemu akusintha. Anyamata aja adakhala anyamata omvera kwambiri mundende. Anyamata aja adakhala anyamata amwambo mundende chifukwa cha Joseph. Chilichonse kandi ntchito imene apasidwa akaidi, chifukwa cha Joseph ntchito inkagwirika bwino. Akuti woyang'anira ndende adari apa ndedzuyenda, Joseph ndiwe mkulu wawo, Joseph uyang'anire onsewa, Joseph, Joseph ndiwe bwana, Joseph chichewa china ndiwe mfumu mkaidi muno. Tikuyenda limodzi mwana Mulungu. Mzimu wa ufiti umenewo pajanena kuti bodza ndi ufiti. Ndiye topic ya lero, bodza ndi ufiti. Believer, kudziko kuno kuli anthu ali kundende koma sadachimwe, angonamiziridwa. Ena adatchajidwa zaka 14, sikuti achita achita ngwamkulu osauka, alibe mawu, alibe loya. Pakadali Pakadati pali loya akadamva mlandu wa Josefe, pakadakhala loya akadayima naye Josefe, koma kwa wina kuti kulibe mfu, kulibe mkuwo, padalibe chimene akadanena. Bwana Potifara sakufunsa, Josefe sakufunsidwa. Malemba anena kuti mwanayi adangogwiridwa according ni mene adafotokozera Potifara. Abwana wakamanena ku polisiku amamvedwa mwansanga kwambiri kuposa amene akunamiziridwayo. Chilichonse chimene bwana anena wa ndalama, ndipo kapoloyo sapasidwa mpata oyankha, koma kunjatidwa, kangoponyedwa mkaidi. Nthawi zina ndimati ndinene, anzathu apolisi, mvetseraninsoni mphawi, mvetseraninsoni zimene anganene, mvetsereni. Si zonse zimene abwana anena zinzona. Aa, mumvetsere iyeyi, ngakhale ngosatchuka, mumvetsere iyeyi. Ndipemphe apolisi akunja kwa dziko, ndimati nkudandaulireni ma foreigner amene muli nawowa, si zonse zimene mzungu anganene nzona ayi. Zina zakunamizira, pakudusa chinzimu chabodza, pakudusa chinzimu chabodza chimene chasakaza ndi ufiti. Alibepo chisoni and chonadi bwana akuchidziwa, koma sakuchifotokoza. Chinzimu chabodza chimene chayitanisa ufiti. Haleluya, haleluya! Ndi angati amene ndikulankhula nanu mwamangisa anthu opanda chifukwa? Ndi azimayi angati pofuna kudziyeresa, pofuna kudziyenereza, mwamangisa anyamata anu? Munkamfuna ndinu Joseph, simunganeneko, Sinu amene mwamgwirira mwanayo, koma nkhani ikusintha kuti iye ndi amene andigwirira. Muhebiri angapange zimenezi? Bwana Potifara, simungadabwe Muhebiri angapange zimenezi? Osafunsa bwinobwino bwanji akazanu? Mkazanu mukundziwa bwanji mpaka namukhulupirire kummangisa Muhebiri believer? Osafufudza bwa? Ndiakuti dziko ili, Egypt, mlandu ogwiririra unali mulandu waukulu kwambiri. Ngakhale panopa, olo ku Malawi kuno bwa, ukangopeza utatola mulandu umenewo, zaka zake zimene akakutchajire kumeneko kandi 14 years kugwira ntchito zoopsa kwambiri, mlandu ogwiririra. Nde ku Egypt mulandu uwu chigamulo chake ndikuti munthuyo anyongedwe. Monivaka wapezeka ndi mulandu ogwiririra ku Egypt masiku amenewo, khoti ikakupeza wolakwa, chigamulo nchoti akunyonge, akuphe. Koma Joseph, chifukwa chakuti adali Mulungu wogamula mulandu wake, adati asanyongedwe, koma akakhale kundende moyo wace wonse. Believer, malo monena kuti pitani mukamuphe, pitani mukanyonge, asakhalenso moyo Muheberi, koma wogamula mulandu adadabwisa Ijipiti, adanena kuti munthu ameneyi akhale kundende moyo wace wonse, asaphedwe. Believer, chigamulo chidasintha pa Joseph. Adagamula kuti asaphedwe, akhale ndende moyo wace wonse. Ndi ataponyedwa mu ndende muja, Jehova adali naye. Jehova adali naye mu ndende. Apolisi adamkonda Josefe, a OC adamkonda Josefe, a chaplain adamkonda Josefe. Kanyamata kamapemphero kundende kuja, pamabwera anthu ena odzalalikira, Joseph ndi amene ankatsogolera mapemphero. Joseph adayambisa intercession in prison. Joseph adayambisa kuwerenga mawu mprison. Joseph adayambitsa kugwira ntchito mwa hard mprison. Joseph adaletsa zotukwanizana mprison. Joseph adayamba kulalikira ku ndende. Akuti aka oyang'anira kaidi, a chaplain awa, a OC, apolisi akumeneko, akuti ntchito idapepukira. Mundende muli Muyuda, mundende muli mfumu, mundende muli wodzozedwa, mundende muli mwana wa Yawe. Haleluya! Andisangalasa Josefe. Josefe Malo aliwonse amene iye akupezeka, sakudziwa ala kuti iyeyo ndi ndani. Akuzidziwa, akuzidziwa, sapanga nawo zamathanyula. Akuzidziwa, akuzidziwa. Ndidamvapo kuti pena munakhokha makhoza kutenthesana, ndidamvapo zimenezo, koma Joseph sakupanga nawo. Ena amamenyana akaido kokha, kutibulana mapama kumene pa pa pa, mtibuleni wina, so amalo ogona choka. Joseph amaletsa zimenezo. Izi aa, ndi ufiti, nkhanza muno aa. Muno tipemphere muno, asanagone tipemphere muno Joseph, asanadye tipemphere muno Joseph. Joseph, ndikuti Joseph kundende believer, bodza ndi ufiti. Ambiri akuzunzika bodza, bodza. Mwachosesa anzanu, anzanu ntchito, bodza. Kupita kwa mzungu, "Bwana, bwana, amene uja nzanga uja motere motere," bodza yokhokha amene unena bwanja ta ndikhalepo ndine, ufiti, bodza. Chinthu wabandiwe, koma sungavomereze wabandiwe. Unena kuti, "Mene nzanga awerukira, ndadabwa naye, machekedwe ake ndadabwa naye. Amene uja mufufudze bwana, olo kwathuku amaba kwambiri bwana." Osamba kufunsa, kenako akumitanisa, "Mr Chintengo, tabwera." Basi, ntchito yatha. Ena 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 zawo sadalandire, chinzimu chabodza mudanamizira. Ena mwagwidwa mchiwanda cha mkazi wa Potifa. Ena chifukwa chabodza mwathesa ma courtship anzanu. Ena chifukwa cha chinzimu ichi chabodza cha ufitichi mwathesa maukwati anzanu. Ah, ah, akazanu, akazanu ndi abwana pali kena kake. Ndikukuuzanitu, pali ngati simu pali kena kake, inu simmadabwa. So banja la nzanu ligwede gwede gwede gwede, bodza. Simunganeneko choonadi. Inu amene mukugonana ndi abwana ndinuyo, muganiza kuti anzanu sakugonana nawo? Ena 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 chifukwa chakuti adapezereredwa malo osayenera, adapezereredwa akufatsa kwambiri ndi abwanawo, ndi adagaza idzaphulika bwanji, ndichenjere ndine. Kenako amba kufalitsa, "Akuluakulu, abwana ndi mzanthu wakuti wakuti pali kena kake, pali kena, pali kena kake," mpaka na mbiri idawanda. Bodza ndi ufiti. Amene akuntchukisa samapanga, amene akunenayi ndi believer, amene akunenayi ndi intercessor and phada imene sapanga. Koma chinzimu chabodza chikakugwira, umafuna kuti udziyerese, zako zisaipe, koma uyipise munthu wina. Zadzadza ku dziko zimenezi, zadzadza ku dziko chinzimu chabodza. Amene uja ngodwaladwala, Chinzimu chabodza. Amene uja mufuna mungwalire, simmamuna thupi yake jangodwala, ngodwala. Amene uja ngwakhunyu, amene uja ngotere, amene bodza, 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 bodza yadzaza. Wina funa alembedwe ntchito, mufuna mumulembe ntchito, ndi iyenda, "Mutifunse kaye, mutifunse bwanja." Amene uja, amene uja chiledzerere cha munthu, amene uja zambiri mwansokonezera nzanu. Mzimu wa bodza ndi ufiti. Mwapha tsogolo la wina ndi ufiti. Nzanu mwanchosesa ntchito, jana ake kulephera kuphunzira, mutanchosesa ntchito, bodza ndi ufiti. Ena mwamangisa mpaka nali kundende pano, akugwira ntchito yopya kundende, bodza mutalankhula ndinu ndi ufiti. Izi zikadzabwerera kwa inu, mudzalira, mudzalira, chifukwa chakuti muli ndalama, mukutha kupanga china chilichonse, ndinu odziwika kuboma. Ena Mungu amangisa basi. Mbava zenizeni sizikumangidwa, akumangidwa ngonamiziridwa. Zoba matiriyoni basi zimangoyendera mafoni. Ehe. Mukumangisa anthu asachimwa, Mwanamizira, ah, chipanga zonsezi ndi akuti inu matiriyoni anu mukupereka basi, nkumangokusiyani. Amene akumangidwayo ngosachimwa. Chinzimu chabodza. Ambiri akuweka pano, Ambiri ali kundende pano, ambiri akuvutika pano, akuvutika chifukwa cha ena adanenera bodza. Bodza, bodza. Amafuna kuti agonane naye, koma mtsikanayo adakana. Zotsatira zake adanchosa ntchito, adanchosa ntchito. Joseph adakana. Chowawa chibwere, chibwere, andimange, andimange, andiphe, andiphe, ntchito andichose, andichose, kanena bwanji anene, kandikafera kundende, zikomo, koma sindikupanga nawo phada, sindikupanga nawo phada. Adakana. Adamulonjeza zambiri, ndikukwezera, ndikutani, adakana. Ntchito muzimadabwisa zina, onse ndatsika unagwira ntchito malo amodzi, koma bwana akamabwera mayuniso mangopasa mmodzi basi. Zimadabwisa zina. Airtime udzindimbira, airtime udzindimbira bwanji? 10,000 ya airtime. Mawa akabweranso airtime, onsewa ekhayi bwa. Atikugulani foni, foni mmangogulira ekhayi ekhayi. Ena wara onse andi magadi, onse angogwira ntchito. Zimadabwisaso kwa mpira bwana, ekhayi ekhayi bwanji? Pauyenda chinzimu choyipa pansi. Tikunena kuti bodza ndi ufiti. Ali ndende Josefe, bodza ndi ufiti. Ena kuvutika mutu anamizira ndinuyo, bodza ndi ufiti. Ena kulira pano, bodza ndi ufiti. Believer, mundilondole mmawa. Atate, mdzina la Yesu, dziko langa ladzaza ndi bodza. Anthu akunamiziridwa, anthu aperekedwa zinkhani, ena ali mpulizoni, ena aphedwa chifukwa cha wina amene adalankhula zabodza. Ndikupemphera mu dzina la Yesu kuti choonadi chidziwike, choonadi chidziwike, choonadi chidziwike. Wina ali ndende pano, wina banja lake latha pano, wina ntchito yanthera pano. Choonadi chidziwike, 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 chidziwike mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.